Hello guys and ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា សម្រាប់ វីដេអូ នេះ admin នឹង update អំពី សកម្មភាព របស់ សាវ ចាន និង វ៉ាង យីបូ នៅ ល្ងាច មិញ នៅ ក្នុង ការ livestream របស់ ពួក គាត់ ទាំង ពីរ ផង ដែរ ហើយ សម្រាប់ score admin នឹង update ជូន អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ពេ ថ្ងៃ នៅ ថ្ងៃ ស្អែក នេះ okay ឥឡូវ កុំ ឲ្យ រង ចាំ យូរ យើង ទៅ មើល ការ update ថ្មី ទាំង អស់ គ្នា okay នេះ គឺ ជា រូប ភាព ជា ចាន សិលឹក របស់ សាវ ចាន នៅ ក្នុង ការ livestream ជាមួយ brand molson ល្ងាច មិញ នេះ ផង ដែរ មើល ទៅ ចាន ក៏ គឺ ពី ជា សង្ហា ខ្លាំង មែន តែន ទាំង អស់ Okay, admin some updates campaign nika lai hai rup phiep nei knong video dai puok kot ban live stream ta panang te. Alai ni admin some updates campaign tae kot ban live stream hai. Ntop pi Yibo ban banchap ka live to riyak pe 1 maung peing hai. Yibo ban riep cham ha ha teu Beijing wing tang yup. Dai ka vol tralop robos kot teu Beijing wing tang yup ni trou ban ke songsai tha Wang Yibo pranyap ha ha teu dambei promote neu saich rieng thmey robos kot. Doich nea tang ok khnie ban dang hai tha knong thngai ni Wang Yibo ko ban chap sai neu khsai phiebyon khlei robos kot dae mien chomnong jeung tha all tomorrow party hai neu knong saich rieng khlei ni keu Yibo pot che tveu ban lo khlang men ten kot pot che ban bonghang do tusnikachon nang fan fan neu chomnai arom thmey nang tu ang thmey muoy tiet dae kot ban samdai doich nea tang ok khnie ban khoei neu knong video ni chang doich nea dae sa tae khsai phiebyon khlei robos kot trou chap sai neu thngai ni chang teup tveu oy Wang Yibo trou pranyap teu Beijing veng dambei promote នៅ សាច់ រឿង របស់ គាត់ ផង ដែរ ហើយ គាត់ ក៏ អាច នឹង មាន ការ ងារ ផ្សេង ទៀត ដែល គាត់ ត្រូវ បំពេញ ជា ចាំ បាច់ ដូច អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ដឹង ស្រាប់ អញ្ចឹង វ៉ាង យីបូ គឺ schedule របស់ គាត់ គឺ ពេញ តែ ម្ដង ទាំង អស់ គ្នា ដូច្នេះ ក៏ ប្រញាប់ ទៅ Beijing វិញ ក៏ ដោយសារ តែ ការ ងារ របស់ គាត់ មាន ការ ជាប់ ពវល ហើយ មមាញឹក ខ្លាំង តែ ម្ដង okay អញ្ចឹង សម្រាប់ video នេះ មាន ការ update តែ ប៉ុណ្ណឹង ទេ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ហើយ complete រង ចាំ មើល ការ update ថ្មី របស់ admin នៅ ថ្ងៃ ស្អែក បន្តបន្ទាប់ ទៀត អរគុណ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា សម្រាប់ ការ ទស្សនា video admin ពី ដើម រហូត ដល់ ចប់ សង្ឃឹម ថា បងប្អូន Thank you everyone for you watching this video. Hope you can enjoy this video and see me next video. Bye bye guys.